hommikul, kuna ma olen nagu ma kohustustes kodus ääretult laisk, siis koristada ma ei viitsi. Koristan kodus põimlemise vahepeal. Niimoodi, et harjutuste vahepeal kuski tekib 30 või 40 sekundit minuti vahe, sa pead eks seda vahet pidama. Siis lähed pühid natuke ära, siis järgmise harjutuste ajal pühid jälle midagi teise, kolman ära. Ja kui on 45 või 50 minutit, nagu möödas, ongi korter ära koristatud. Tuss, pool liitrit vahukorra kohvi ja tööle. Hommikude räs avada kohvikud, vaadata, et nad korralikult töötavad, veerand tunni jooksul istuda rahulikult maha ja juua teine pool liitrit vahukorra kohvi. Et kohvi on selline, kohvi peab olema hea. Ja kohv ei pea ainult mitte olema hea, vaid ta peab ka olema hea plus emotsioon. Et heid kohvis on maailmas palju, on ju tegelikult niimoodi, aga selline kohvi plus emotsioon, neid praktiliselt ei ole, aga meil ju on. Linna kõik koerad käivad ju Josefinest mööda ja kõik passivad sisse, siis ma annan neile kohuvima kooki, kõik ründavad. Täitsa meie omal alleel, samal hetkel kui sai tõmmatud teatud paralleel. Meie vahel pole sellest tähes peale ükski tee, pakike värvi pruuniks tassi sujuva vee. Lõhna õli roosat värvi liiga magus seisab seal, peal ei ole parem olla. Miks ta heliseb nii tihti minu veres onte sees, tekib vajadus, mis lihvib päris tundeid südames. Samas kohas tagasi, kui äkki ongi üks kõik. Selle nii ja see, mis oli kunagi kõik. Varmad kõndimisest külmad, veidis sinakad käed, koovad heegeldavad tikivad. Kuid silmad ei näe seda, kes sai tulla varem, ega hilisemalt ka, sest et see, mis pole tähtis, kustub mälus pinema. Ei pea sinna puhub, ega kaugemale, kapi nurka jätsin kirja järgmisele põlvele. Tegin musi siis, kui väiksena kukkus sinikas, ise endale sest tundus. Olin jalutamas hetkel, kui sai tõmmatud.
kui sa sünnid seal, sa elad seal nendel tänavatel, sa oled tihti peale seal elavad need inimesed, kellel on probleemid, kellel on palju lapsi peres, kes, kellel ei jätku raha, et süüa osta. Need lapsed hakkavad noorest peale juba tänavatel pudeleid korjama, et osta endale suitsu või alkoholi või nad nuusutavad liimi. Ja isegi kuigi seal Koplis on olemas üks kirik, Peetli kirik, ja need inimesed võtavad neid noori enda juurde elama, siis väga paljud nendest noortist inimestest, kes isegi sinna kirikusse elama lähevad, nad ei saa sellest ringist välja. Et see on kurb asi selle piirkonna juures, mis just kui nagu neelab sind enda alla. Kui sa kõnnid Kopli tänavatel, on see hoopis teine maailm. Mina olen tulnud Pärnust, mis on mereäärne linn, väga ilus, puhas, inimesed on sõbralikud. Ja kui ma 3 aastat tagasi tulin Koplisse elama, siis ma vaatsin, et on olemas ka hoopis teine maailm, teine osa just kui Eestist. Ja ma arvan, et ükski teine linna osa ei näita seda paremini kui Kopli. Kopli teeb eriliseks see, et need inimesed, kes seal elavad, kõik need lapsed, kõik need täiskasvanud, kõik need vanemad inimesed, nad räägivad ainult vene keelt. See on nagu natukene vene kultuur. Kuigi ta on Tallinnas kõige vaesem piirkond, on tas kõige rohkem potentsiaali. Tal on väga suur mereäärne rannik ja sinna on võimalik ehitada igasuguseid turismikohti, aga praegu on seal lihtsalt üks suur vaesus ja kuritegevus ja sellised kurbade pilkudega inimesed. Eesti on 3 küljest piiratud merega ja Eesti peaks olema mereriik. Aga samas Eesti veed on suhteliselt vaesed ja üksluised kalaliigid on räim, heering, räim ja kilu, mis on põhiline müügiartikkel, aga müügi- ja püügiartikkel. Aga samas värsket kala rannast kaugemal eriti saada ei ole, et alates 15. maist on nüüd Tallinnas kalaturg avatud ja üritame siin erinevaid kalu näidata, pakkuda ja ka inimestele lähemale tuua. Et näiteks on meil igakord on müügil räim ja kilutooted, aga väga paljud Läänemeremaad üldsegi ei söö räime ja kilu. Aga samas kilu on selline materjal, mida on väga hea ja lihtne käidelda, on sellest lihtne süüa teha ja samas väga maitsev. Et siin, aga samas kalaturul oleme me üritanud saada kõiki piirkonna kalasid, nii merest kui järvedelt. Et järvedelt on meil siin latikad, koha, ahvenad, isegi täna oli olemas natukene rääbist, aga see rääbise püük nähtavasti taastub alles aastate pärast, et see oli eelmise aasta teaduspüügi rääbis, mis siin oli turule toodud eksklusiivselt.
Et see maja sai alguse üks poolteist aastat tagasi, kui mõned kohalikud noored, kes siin ühte teist maja renoveerisid ja hakkasid nagu naabritega nagu lihtsalt läbi käima ja rääkima nendega. Kuna noh, tegevus oli õues ja inimesed läksid mööda, hakati neid teretama ja korraga saadi nagu aru, et tõesti, et see nagu noh, et see kanti on tegelikult inimesed. Ja sealt siis kasvas välja idee teha selline seltsing või ühing, et uue maailma selts, mis siis ka pealtselt loodi. Seltsi enda eesmärgiks on siis arendada siis kohaliku sellist eluolu, elukvaliteeti tõsta. Aga seltsimaja on siis üks selle seltsi nii-öelda väljund, ehk siis või siis selline füüsiline entiteet, mis füüsiline. Ja seltsima ise on siis selline nii-öelda seltsi nagu avalik nägu, et maja müürime, et sellest tegemist ei ole nagu skvotiga ja ei ole nagu illegaalse tegevusega, et sellest on kõik on nagu ametlik, kõik on igasuguste lepingute asjadega ilusti paika pandud. Aga maja siis, no mis meil siin on? Et no, enne kõike ja on, no, alustame sellest, et meil on selline avatud köök. Et hetkel siis kaks korda nädalas tehakse avalik õhtusööke, kuhu siis kõik ümberkaudsed inimesed või sõbrad tuttavad või kes vähegi, no, on kuulnud, kes tunnevad huvi, võivad siis tulla ja sest õhtusöökest nagu osa saada. Peale selle on erinevad üritused. Et on teemaüritusi, mis siis, noh, teinekord on lihtsalt see, et keegi kusagilt mõnest teisest riigist tuleb ja siis tekib kohe selline mõte, et noh, teeme siis vastavalt selle riigiteemalised, kas mis iganes Argentiina, Prantsuse, Läti, Vene, noh, mis iganes sellised nagu temaatilise õhtuid, noh, kus on siis noh, temaatiline toit, temaatiline muusika, räägitakse, teinekord näitakse ka filme. Ja filmidega seoses, et iga pühapäev ongi meil nagu selline nagu kino, kus näetakse siis kellegi valikul kas dokumentaalfilme, mängufilme. Kino on tasuta, kõik võivad tulla ja see on siis iga pühapäev. Peale selle on meil veel populariseerime sellist nagu mahemajandust, ehk siis meil on selline maheturg, kus saab siis osta nagu päris talus, päris mahekaupa. Ja palju muid asju ka, et noh, ja teine asja on kindlasti see avalik nägu, et inimesed saavad tulla siia uurida selle seltsi tegevuse kohta, seltsi kohta üldse, saavad kontakte vahetada ja nagu kuidagi nagu koondada seda ümberkaudselt nagu elu. Et on siuke, noh, siuke mõnes mõttes siuke nagu kohalik pulss, siuke nagu südamelöökide koht. Ma sündisin ja kasvasin üles Haapsalus ja kui ma lõpetasin seal see keskkooli, siis ma tahtsin väga tulla Tallinnasse õppima.
Ja ma tegingi seda. Ma tulin siia kunsti õppima ja siin ma kohtasin kohe hoopis teistsugust maailma kui Haapsalus. Et siin kunstnikud tellisid endale modelle ja me käisime üksteise stuudiotes külas ja maalisime inimesi, kes tulid ja poseerisid, et Haapsalus seda võimalust ei olnud. Ja põhiliselt kogu kunsti inimeste seltskond armustab väga siin hoida kokku. Et kõik tunnevad üksteist, teevad koos näitusi ja vahel ka jagelevad oma vahel, aga see on loomulik. Ja palju on seda, et inimestel on kunsti tänapäeval väga vaja. Et ei ole olnud paremat aega kui praegu, sest et kõik muud tööstusharud ja sfäärid väga hindavad seda, kui nende keskel on keegi kunsti inimene. Nii et mul on alati koht, kus olla. Eesti keelt on siin sellel väikesel maalapil räägitud väga kaua ja väga raske on öelda, millises võtmes see keel oleks võinud areneda, kui meil ei oleks olnud väga tihedaid kokkupuuteid teiste rahvastega. Aga loomulikult on eesti keele omapära see, et iga viies sõna on pea siis saksakeelse taustaga ja samuti vene keelest on väga palju laen sõnu. Mis on soome-ugri keeltes nüüd ühised sõnad, mis on nii soome keeles kui ungari keeles, vanad sõnad on käsi. Ütleme, et keele uuendus kui selline sai tegelikult alles väga suure hoo sisse, võib-olla siis, kui Tartu ülikoolis hakati eesti keelt eraldi ainena õppetoolis õpetama. Ma arvan, et enamuse osa ajast on eestlastel väga, väga lihtne meie ilma kiruda ja kiruda korralikult, sest valdavalt ilm ei ole hea. Päike paistab väga, väga lühidalt. Aga mis natuke seda kaalukaussi sinna parema poole peab, on see, et kui ilm on ilus, siis ta on tõsiselt ilus.
halb on see, et on pime, vihma sajab, on külm ja ei ole nagu päris külm ka nagu Soome mõistes, vaid on selline vahepealne, kui on lörts ja märg ja gripid ja haigused ja muud. Ja meil on need toredad parasvöötme üleminekud, et kui tuleb kevad, siis see kõige. Et selline sadomasohistlik värk on siin elamine natuke, no. Kliima mõttes ja mitte ainult. Looduse ärkamine, see on ilus. It's just completely different, like a world apart. It sounds different and it looks different, definitely, to the center, which everyone sees. I just think it's important that people kind of remember that there is like two sides to Tallinn. It's interesting. When I first came to Tallinn, I actually went straight from the airport to the airport to my flat, which is in Lasnamäe. And it was kind of shocking because I actually live in on a farm in the UK. I'd never really been to an area where it's like concrete blocks everywhere, you know, concrete tower blocks, and every house is the same. I'd never even been there, let alone first time I go there, you live there. So it was a shock for me to see because I hadn't even seen the old town at that point. You can go on the bus and you only hear Russian. I mean, I very, very rarely hear Estonian spoken. Going to Lasnamäe, if you really want to see Tallinn, you have to, because Tallinn is a lot more than just the old town. And I think that's an important thing, and of course it's not so much what tourists want to do, but if you're really interested in seeing Tallinn and how Tallinn is, like contemporary Tallinn is, then I think you need to go to some of the suburbs, because you also, everyone forgets that Lasnamäe is actually the biggest district in Tallinn. It's maybe like 120,000 or something like this, which is like, by Estonian standards, that's like another city, you know, in itself. We'll be right back.
tavaliselt lõpetan töö päris hilja, kuskil ühe paiku hommikul. Meil on kombeks sõpradega ikka minna kuskile pubisse või baari, juua mõni õlu, rääkida päevaprobleemidest. Päris vahva on sedasi. Inimesi vaadata ja kuigi tegelikult Eestis kipubki siia nii olema, et ega väljas käies uute inimestega väga ei tutvuta, et pigem ongi selline inimeste vaatamine ja purju jäämine, mis pärast mulle võib-olla Tallinnas nii väga ei meeldigi väljas käia. Aga lahe on tegelikult, kui midagi ikka toimub, et Tallinnas on üks selline äge jazzibaar, kus on iga õhtu on kontsertid ja iga õhtu toimub midagi, saab käia muusikat kuulamas ja siis on üks teine rockbaar, keldris selline hästi räpane ja mõnus. Seal käime sõpradega päris sageli. Et kui Tallinnas ikka oma sõpradega ringi liikuda ja teha neid asju, mis endale meeldib, siis on siin täitsa mõnus. Talvel läheb hästi varakult pimedaks. Talvel on valgust umbes 6 tundi ainult. Ja suvel jällegi vastupidi. Et suveööd on siin väga erilised, et peaaegu pimedaks ei lähegi. Ja kell 4 hommikul on väljas juba täiesti valge. Et juunikuus näiteks on mõne tööd, kui ei lähe üldse pimedaks. Väga eriline on see valguse ja pimeduse suhe siin. Kummaline, jah?